sui da, aige ’mpuipeu tewme, cheu lu ga bam kau ge, mi nalang ze bamme kau, pastor ministry tewbe ge, pastor merua du, junior langme kau da. Cheu lu se du, mai luang kai de teset annual session, Nteibak Presbytery, wang ruage sampui sa ra hangge, lang gai ze bam de. A dage Hera bammibe ziegene namai I aige sap ra hangge ngau lu lei. Zai nangnui dage du, Hera bammibe ziegene, Hera mâ suage bam kat gene, anui wang herua ze, Hera ze tuâ ze, Hera gu sam sa ze ’ngking ze, zai Hera ze ketuabe leu ramme tew ze bam ra ngau lu de lei kacheube. Chize Hera anui wang anui Rapeu, Isua Khrista anui dage bambe gene de lei kacheube ze anui chi de lei. Pau ziegene anui ruage pampau chang ze, anui ruage ngau tatew ze bambe, anui wang anui Rapeu Isua Khrista ngeudibe, anui ruage pengêudi ze pei bam lau. Hera dage bammibe ziegene I bui mak ze bam lu se du, nangnui suage I bui mak lei kacheube namai a sa ta di ze, I bui mak ze bamme gene buibe hang Hera ne tew gai bei de lei. Hera dage bammibe ziegene namai I aige sap ra hangge bui lei kacheube I chi lei. Hemei pum ziegene sap ra dizai na I bui mak lei kacheube chi lei. Kane, keneibe sie lam, herakiangna sie lam, Hera anui dage bambe lam pei gai dadege, Hera a dage bammibe ziegene namai apau bam ge I sap ra hangge bui de lei kacheube I dage lu gai de lei. Pau ziegene nangnui ruage I bui mak ke lei, I ’nsang lak lei, pau ram leine, ranggabe leine za namai, nangnui ruage I sa ta du de lei. Hera dage bam ze, pa ne bui bam tew gai bibe ziegene, namai I aige sap de lei. Pau ziegene bui mak ze bam lu se du Hera pehî leine ge, a dage bam bammibe ziegene, zai nangnui dage du, anui dage du bam bammibe ziegene, anui suilangbe de lei. Pau ziegene, tat tibe ringting, tat tibe tingmei mipui, pa tingkum ramme ge, teimau ze ’nsa bam di lu se du, Hera dage zai anui ruage bammibe ziegene, Hera benai ziemmena mâ suage du, Hera dage puina kat tew ze bambe, Hera dage keringbe, Hera ram tâtew ra hangge kû kai ze bamme sui ge I du sap ku de lei, kacheube ze nangnui suage du saki pei gai de gai de lei. Aige anui gu Presbytery lungki ge pastorsme, anui gu Presbytery gu main theme sa gai makme du lamui rei lei. Presbytery gu workersme ramme, misongga la lei, chime tew gai mak rei lei. Zai, herakiangna kechîngme ’nreibak ge mina riaksena, kena riaksena kechum lamui lei. Chime ramme tew gai mak ramme misongga lamui rei lei, tewbuime ramme. Kane mai I, kenu rangnibe ge junior langbe peu, zine pastor pung gai bibe ziegene namai, apau bam ge nang ne sap ra de lei, ze namai a chu tei ’nsap kai de lei. Pau ziegene namai, ai tei ’nsap kai de ze, I sa chibe, sa chi makbe, sa ta di ze kane, Hera kangabe gene aige sap kai ra hang ze I lungge sap kai de lei. Kechîngme ne name du chuna ting lam ma ’ndam neibe ting lei. Hename ne anui, heluibaume anui hename ne, Hera gu sam, pehî lu kanduibe ze anui ka'nchâ lei. Same du sa ’ndui nei lei, zai kangkingme du duibe ze anui hename ka'nchâbe kau lei. Zai kechîngme ne, chuna ting a nam runne mak ge kechîngme sangme du Hera gu sam sa kanduibe ze haimena ne lu neibe ting lei. Anui heluibaume name ne sa kanduibe lu nei, zai sa kanduibe ’ngking nei. Kechîngme ne sa kanduibe ’ngking nei, kane penui a sa ’nti neibe kau lei. Penui lu ge tungkit ze kumbia ze lupi, sa ’ntibe ra lu gai lak ze hiu bam gu kane penui ne sapchu dizai na sa bam ra ge penui neibe kau lei. Kane anui heluibaume bau za, sa ’nti ra kacheube I du nei, ’ngking du ’ngking nei, kane aibe bau benai anui dage kecheîna kecham lam rei lei. Dega namai, nangnui ne aige chuna kechîng bau ne sap mak da, I ne sap da. Nangnui lei ze duibe ’ngking nei gu da. I ne sap nung lei na sa gu, kane pa ne sa da sa ’ndui lei na I da nangnui cheu gu de lei, leu lei ze. Kechang chang ria ge pehî ze tei ra tew de lei. Anui gu pehî lui dizai na, dau ta gu mei du chî mak ke lei. Anui a guri lu ze bak lu ra, chize nei gu lei. Pau ziegene guri da, guri lu ze bak lu de ra, chi a dau la ku da. Anui gu kereu kena gene kena chang cheu gu dega, anui kereu kena pi pereine gu ta chuna, kat pi chang di ze kena ge gu dai ra di ze na anui dau lak leu gu da. Pau ziegene kuri chai sui ze, ba di dai ra hang du chang leu gu mei, du chi mak lei. Hera anui dage bambe ziegene anui lung timi kesang de lei. Lungzeume ni a cheu kesang de lei. Ziemmena bi dage misui kareube, mi dage tension ga gai dadege, Jisu du zei timi chai da gu lei. Misui kareube, mi da bam mai dadege, Jisu du zei tok, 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 zei keu la gu lei. Pau ziegene Hera anui dage bambe ziegene zei du zei timi kesang gu lei. Zei du zei rabe hi lei, tingna lei, hi lei. Henu datewme du chuna tingna sau kantak bi hi de lei. Aigum hi gene anui gu main theme raki service te bambe dadege. Zeime bi hi da gu prei du Hera anui dage bambe ziegene mâ du tension free. Ning kareube ga da, zei du zei kesang gu de lei. Lesu lu, mirunne mi du rei chi ga lu ze, zeineube kacheube za teimbia gai lu ze, a suage, aipau dime suage, nangnui nengtau gai lu ze, pungwing ngak, pungwing ngak, ngak gaibe ra za, keching bau du mei sie chai gu, i du a sie chai lei. Zai ge liapsu, ge tung bam lei ze, i ne ge tew zi tew ze kunai bam bi de lei ze, baudime nangnui du pie lamui lei, su pi ma lu su nangnui du pie lamui lei. Nangnui ne, pungwing run bam ra za, chingkeu, chingkeu, chingkeu nangnui du cheu gu lei. Nangnui lei ze, sai bena, Hera anui dage bambe ziegene, Hera ziegene ra khat ze, pehî makbe ge, anui gu, zeine pehî ge gu leu su du, anui bam ge rangge tew ra de lei. Penau kula la ze gu peu rasam ge anui seu de lei. Penau kula la ze zang kulube peu ne, penau kulube, pe dage ning gai dadege, pa kula ze bambe ringting ramme gu ning gai lu dega, pesui siam tew lu ze pesui di de lei, zang peu ne kacheu lei. Ziemmena misui i tew lu ze misui sia gu lei. Kane zang peu a pesui siam tew lu ze pesui di ze lei. Kane mai anui dage Hera bambe ziegene, bui bam le sei, degene namai bui bam tew gaibe ziegene, anui bui bam le sei. Pe kau lei. Kane Hera anui da bambe ziegene namai, anui hangge buibe tew gaibe ze. Namai anui kau ga ze anui sui sie kesang ze bam rabe gene, namai anui sui kesang ze bam ra hangge ngau lube kau lei. Pau ziegene namai anui bui ma bam leu lei ze, pehî leine ge i nangnui ruage bam gu lei. Acheube ziegene namai, anui sui ra de lei. Anui hangge sampui, Bible sambam ze pei gai sing du ga lei. Leu lei ze anui hangge tei ndi di rabe ze, Matai ngkai ze gu ngkai gene anui tei leu gu de lei. Zai pelung ki gene bam na bam chum lei ze lupat kai lamui lei. Mosabe ne Israelme du nguapatbe luage, Hera ne rang gai de lei. Namai a gu ziemmena ne Ijipme gu kebam tew ze bam kam de lei. Kedaize chime du nguapat ra hangge ziemmena pei ra gai dadege I ningchu peu dau de lei, nang Mosa bai, nang ne ra de lei ze, Hera ne Mosabe du ze kelang gai lau de lei. Namai nang ne a gu ziemmename, Pharaobe bakam ne Ijip ge bam dibe bau du ze, I ne kelang gaibe ze nguapat ra hang, nang chu ne kelang gai de lei, ze Hera ne Mosabe du kû gai lau de lei. Acheube luage Mosabe ne, I nung de chau lau. Mosabe, I bam ni lak bamme kau ne tat ze, Ijipme gu heguang peranchibe kau, Pharaobe dage tat lu ze, ziemmename Israel ze ’nripat ra hangge, I nung ze chau lau, ze Mosabe ne kacheu lei. Acheube luage Hera ne, I ning dage bam gu ze lau, Hera ne rang gai lei. Exodus gu, rok kechum gu, pedum 11 benai 12 ge, anui hangge teilia gai de lei. Dage wangchang de lei. Zai Ijipme ne penui je tega ze kategabe tâtew gaibe ze du I ngau lu de lei. Wang lau, Ijip gene a gu Israel chaname je nang ne nguapat kai ra hang, I ne ningchu Pharaobe dage lang gai gu de lei. I nung ze chau lau, Pharaobe dage tat lu ze, Ijip gene Israel chaname je nguawang rabe nung ze, I ne ning dage bam gu zei lau. Hera dage bam daze namai, I tewchi lam leu se du, I bui mak de lei ze, I nung ze chau lau ze I kacheu de lei kane, namai a nang ne I ning dage bam gu ze lau, kacheu daze nang ranchi gene I tew gu lei ze, Mosabe ne Israelme du Ijip gene nguapat kai se bam lei. Chize Tingwang peu ranchi pe dage bam beibe gene, Mosabe tew ra hangge chang lube kau lei. Jobbe kareu rasam ma hai nang chibe kau lei. Kareu pi bam de sube gene, pe heu ra ramme ga kam di de lei, kelai yibe peu. Pe nabe mina hangsena du, ga di de lei, chai di de lei. Chibau kerei ge du, pe pe nâu ne lei ze namai namai gume riâ chang di leu se du nang lung keli chi lak lei mei. Apau sam zene, pe nâu du pa hangge chai di ria de lei. Zai pa medaibe ge, pe peireige kahereube, perit, ndeu chang chi ta dibe, pechu chang chi ta dibe, pezu pe peireige kahereube wang lei. Aigum riâ chang ze bam mi leu se du, pe dage pa ne kaningbe ze, a dage Hera la lei, pe lung ge kaning lei. A dage Hera la lei, kacheube lung ning pat kadibe luage Job peireige Hera ne pesui di de lei. Kahereube sa chi ta dibe, kedeirei gu sui gu, kedeirei kelung gu pei gai ra mâ du perit ze, ndeu chang chi ta de lei kahereube tak ze. Kane, Hera dage la lei, Hera dage la lei. Namai, aname ramme aheu ra, apum, kedeirei gu lei. Kane, tinggîm gu kacheube ze Hera dage lamui lei, ngau makbe geu. Chipau sui gu ze lu tei gai dadege, pe dage kahereube sa chi chang ta dibe bam di leu se du, pe heu ra ga di leu se du, pe name ga di leu se du, pe nâu ne pechu sansia gai bam di leu se du, a dage Hera lamui, kacheube sui gu tei gai dadege, Hera dage ngeu ti prep bam gai dadege, nalang, kebia wangchang gai dadege, Job gu 42 gu pedum 12 ge anui ze teilia gai de lei. Pe bi bam de chu luage pe heu ra pe dage bamme sone du, dena Hera ne pa hangge misongga ze pei gai dai bi de lei, ze anui ze teilia gai dai de lei. Kedeirei ge anui a lu kat pe tingkum ge lu na ra wang kedu gai dadege, a ki peireige Hera ga de lei, a peireige Hera ga de lei, ra lu na wang gai bi de ga anui a kakedingme bau lei. Nang ne keu ra mi ne hang ra lau kakedingme ru du bam bau ra lau lei anui a. Kane meramme kahereube tak ze ni bi gai kani ke lei. Aigum riâ kechang dege, hereu nei gai bibe ziegene, kahereube gu rachi Hera ne pekeu gai dai da ga, pe dage tingtie bamme sone du dat na pei si gai kedai se lei. Hera dage la lei, kacheube gu bamme sui gu tei gai dadege, Hera dagene li lu ze, anui hangge wangchang dai ga, anui hangge ngau lu de lei. Mother's Day, hepuime gu tingmik. Anui a tew du tew mak lei, kane lu ka da, anui gu office ne pei gai be se, anui da lei wangchangbe, anui gu Presbytery ngau de lei. Mother's Day meram ne tei kan di lei. College ge bam luage, hepuime ram ne Mother's Day celebrate tew de lei. Pau mai ge, raki gu service penui ne tei de lei. Chipau mai ge, hepui, puimi hangkat ne, college gu lecturer pui de lei, azangpui ne sabe ge. Chau lau, lesinam ram gau, student gau, hing se lau. Anui nangnui chai ge sap lamui lei, ze azangpui ne sa gai lei. Acheumi luage chipau samkie ze, nangnui chai ge anui sap ze lamui lei. Hepui hangkat ne sa gai bibe luage, namai azangpui ne pau sam ziegene, anui gu exam ge marks ze azangpui ne anui hangge kai ha chi di mei. Kai chi lak lei. Zai anui kau keteibe ge anui ningching hangge chi zene pa ne ngau gai chi di mei, wangchang chi lak lei. Anui gu college gu fee du, chipau samkie zene ngau gai chi lak lei. Kane pau samkie seu gai dadege, anui lungge temi chai. Namai anui rangga bam leu se du, nangnui chai ge i sap ze lamui lei. Anui hepui bau nangnui chai ge sap ze lamui lei. Pau samkie ziegene, anui lungge ning gai lu, mi lung di tau, mi lung katemibe, mi dage wangchangbe anui, mi dage pat kai lei. Chize kedeirei ziemmena lei. Kedeirei gu ziemmena sam ziegene mi lung temi ze, mi lung ge misuibe, mi lung wangchangbe ladege, namai anui ne kangkingbe, anui ne sap za, Hera ne rangbe ge, nangnui dage i bam gu lei, ze kacheube kau lei. Ziemmena ne rangbe kau mak lei, Hera ne rang gu sam lei. Ziemmena gu sam gene anui lung wangchang ze ladege, Hera ne anui ze kandambe peu ne, nangnui dage i bam gu lei. Acheu gai dizai na, nai sau ga ze anui sui ra lau. Hera anui dage bam bei, anui a. Pa anui dage wang na bei, anui ne pang de bei, pang de bi, pang de bi ze, kane Hera namai ga kechangbe ge i ningnui dage lamui lei. I ningnui dage bam bam gu lei. Anui ze pa mesa ra peu ra ze bam lei. Kedeirei ge, kedeirei gu samsang. Kedeirei gu samsang sabe zene. Kedeirei gu samsang za lu dega ziemmename hangge, ziemmename lung deichai ra lu chang lei. Zai gu sam zene ziemmename pum kerengbe ze du deichai ra lu chang gu lei. Zai kedeirei gu kerasa sam, kerasa sa gaibe ne ziemmename pa chai ra hangge bam dibe, chai kezei ra ge bam dibe kau ze du, kerasa sam ziegene, pa keringbe nri pat kaibe du misongga ze, anui chibe du anui bam de lei. Kedeirei gu samsang zene du, ka'nzeibe kau ze du, ka'ngkuibe hang gu tew gai chi lube kau lei. Zai kedeirei gu kerasa ze, ka'nzeibe kau ze du, ka'ngkuibe hang gu tew gai. Kane namai anui hangge, Hera ne pei gaibe ze, I nangnui dage bam gu lei, kacheube za, samsang Hera gu samsang za, namai, kedeirei hemei bam ge samsang ziegene chai gai de ra gu ngau gai dibe sam du mak lei. Zai kerasa ziegene chai kezei bam dibe kau du, keringbe ge pei gai dai rabe hemei pum ring rabe sam mak lei. Kane namai nangnui dage I bam gu lei, kacheube za, anui hemei pum chai di leu se du, nangnui gu herui ring le ra hang, nangnui dage I bam gu lei, ze namai, I nangnui dage bam gu lei, Hera ne rang gaibe sam mi lang gu lei. Pau ziegene namai, kedeirei ge anui lung wangchang ma bam mi leu se du, Hera anui dage bam mibe luage, a mei pum mai I lung wangchang mak de lei, Jobbe gum ze kane a gu ria, pa dage bam mibe ziegene I a lung wangchang gu lei, kacheube anui ze teilia bam lei. Isaiah 43 gu pedum 2 ge anui ngau de lei. Hedui zeu ge nang gu leu se du, chize nang chu nai chim ra mak se lei. Hemi ge nang tat kai leu se du nang chu ru ra mak lei. Chizene nang chu rung ga chi lak lei kacheu lei. Hera ning dage bam di zai na, nang hedui zeu ge tat kai leu se du, nang hemi ge gut kai leu se du, nang chu nai chim lak, nang chu ’nti ta lak, nang chu rung ga lak lei, kacheube kau lei. Nang hemei pum a rung ga ra du chang lei gu, nang hemei pum a ’nti ta ra du chang lei gu lei. Kane nang hemei pum rung ga dibe ’nti ta dibe na, nang gu herui, gu herui za, rung ga chi lakbe kau lei. Hera ning dage bam mi zai na, nang hemei pum ga rabe hanggene, I ning dage bam ra mak lei. Bam gu lei kacheube du rang gai kau ma lau de lei. Hemei pum ga di leu se du, hemei pum chai ra ga chang bam di leu se du, nangnui du ze hemi ne du, hedui ne du, tew ga chi lak lei, ze mai Hera gu sam ne anui ze keteilia kau la lau de lei. Pau ziegene Hera gu sam, Hera dage la lei, kacheube chi lu me lei ne. Kedeirei lungning tew ni lei, na sakeu kam di ta di lei. Kane kedeirei lungning sakeube kau lu da kemibe pui kemibe peu, ziemmename ne sa gai ze bam kau lei. England ram gu missionary, hezi de bampeu William Carey, India ram lungki ge Calcutta ge wang gai de lei. Kum 1793 ge India ge wang gai de lei. Zai India Calcutta wang gai lu ze Serampore ge du bam gai la lau da chigene North East ge anui ram ge wangchang gai de lei. Anui ram ge wang ra luage Saram dei ne heram kedeube ne wangme kau lei. Heram kedeube ne pe ki sau lu pe heu ra pe ram sau gai lu ze, pe ram nam ze sau gai lu ze, namai India ram lungki ge Hera gu sam gospel nang de lei, kacheube dage sap gai lube ziegene. Kedeirei gu, pe heu ra lei, sau gai lu ze India ram ge wang lei. Kedeirei di dadege, pe nâu dau ra ti lei ze wang ra ngau ra di de lei. Kane hau hau ne wang lau de lei. India ram lungki ge wang gai da 1793 ge wangchang gai de lei. Wangchang gai dadege, mi du pe kangme Christian kangme ga da. Pa kanangme hangge pechu nga rabe kau, pei ra kau ga de lei. Zai, pe na rampoine, kum 5, Peter, pa tingkum 5 gene, malaria benai dysentery ne chai di de lei. Kacheube seu dau de lei. Zai pe nâu ne peireige pe lung wangchang mak de lei. Pechu nga mak pi ra lau de lei. William Carey ze lung hereu kesang ze. Aigum riâ chang ze, a na chu sau ne da, a nâu ne lei ze. A lung karba ga, nge teilia chi lak ta. Zai herakiangna ge Christian kacheube mi kang hangge mi du mi chu nga rabe kau, mi kanang pei rabe kau ga de lei. Pau ziegene namai, kedeirei ge I, gospel ziegene ge wangchang se bam sa, kechaibe kezui kam ge I tat de lei, ze William Carey ne kacheu lei. Acheu lu su lu kechaibe kezui kam ge namai I tatbe gum kechang bam di lu su lu, a dage nang bam mibe ziegene Hera gau I a sui lei, William Carey ne kesam lu gai lei. Kedeirei gu heu ra lei, ze pa ning hereu ta di de lei. A dage nang bam daseu. Kedeirei ge, lung ziegene program tattewbe sa kechaibe kezui kam ge I namai tatbe riâ ze hangge, a keringbe ge a gu life ge wangchang de lei. Acheu lu su I a sui lei, a dage nang bam daseu, ze William Carey ne kacheu lei. Pau ziegene namai pe dage, Hera ne I ningnui dage bam gu lei, kacheube sam, seu gai dadege kedeirei gu kehing lei, anui dage ga de lei. Kedeirei gu sui gu kedeirei heu ra leine sa anui hangge, rei dai ra ge kau gai dai rabe ga de lei, kane program leine sau kam, a lu ze a keringbe Hera hang, ze namai kedeirei ge gospel ze lu, luk di rua ze tat anui hangge. Darai time ram ne tâtewbe ze missionary ne anui hangge teilia ngau de lei. Timothy 2 gu 9 gu, rok 2 gu pedum 9 ge anui ngau de lei. Namai, Kedeirei hangge, kedeirei ge I, hekasutewbe kau gum ze, kesiatewbe gum ze, achu kebang kang ta kai ze bam de lei. Kane namai kedeirei kangaube ge achu kesiatewbe kau gum ze kebang kang ta kai bam leu se du, Hera gu sam ze kebang kang ta kai chi dak de lei, ze Paulbe ne kacheu lei. Pau ziegene namai anui du kedeirei kangaube ge, Hera anui dage, ningnui dage bam bam lei cheube ziegene, kangaube ge anui ze kebang kang ta kai ze, anui ze teisa ra benchi du, deirei ra benchi du, neingam gai ra benchi du, misongga ze anui dage bam gu de lei. Nang I, kareu lei bam leu gu de lei, kane, Hera gu sam, Hera gu sam ge kebang kang ta kai chi lak de lei, ze Paulbe ne Timothybe gu sam ge dage gum ze rau gai de lei. Pau ziegene namai gospel ziegene anui kedeirei gu kebang kang ta ra pia lu chang mei lu chi mak de lei. Kane, Hera dage lamui lei, kacheube sam ning gai dezai na, namai a hanei gu kebang kang ta leu se du. Kedeirei kangaube ge kebang kang tabe sene, a gu herui ge kebang kang ta chi da lei, anui lungge sa kai lu ze hing mak ze bam de se lei. Namai anui ram India ram lungki ge pei gai kani lau, anui ram ga wangchang mak rei lei, kane kareube ta ge sa chi da de lei. Penui dage, kedeirei gu kebang kang ta kai lu ze, Hera gu sam ge kebang kang ta kai chi dak lei, pelung ta bam gai di de ziegene, penui gu hemi ne ru ra peipat kai lei, penui keringbe, gospel sam ziegene, gospel ziegene peipat chi lu lei, penui dage, Hera gu sam, I ningnui dage bam gu lei, kacheu sam chibe dage wangchang di la lau de lei. Chibe dage wangchang ranne mak kene mai. Zeme ram, Nraibak Presbytery ge du, namai a I ningnui dage bam gu lei, kacheube ze a ram hang gu, du rang hai kau de lei, kacheube ze namai a anui gu Presbytery ge du wangchang di de lei. Pau ziegene namai anui dage kangaube ge kebang kang ta kai lu ze, ngau makbe ga pei ze, a gu herui, Hera gu sam ze kebang kang ta chi dak lei ze anui lungge cheu di ze la. Anui Hera du za ta du de lei. Anui pum za ta du de lei. Kane, a dage nang bam daseu. A dage nang bam mi zai na, hing kau du hing dai ra lau. Anui dage pau lung tak ze pat ti du mei lu chi ta de lei. Hera ne Israelme du ningnui dage bam gu lei, rangaibe luage, bam mei, bam mak mei, pe du penui lungge chi mak ze ning ti kei ze bam mibe ziegene, ningnui dage bam gu lei, ze rang gai ze bam le lau de lei. Kane namai a chibe dage bamme peu ze, anui rua du la de lei kacheube ze, anui a chi lu ngau lu de lei. Kane chi lu kechang ge du, anui a pa anui dage la lei, kacheube chi lu ze pe dage bam la, lu wang la lu chi mak ze bam lei. Pau ziegene, John Gospel gu program mengeu gu pedum medai ge anui ze Isua ne ketei ya gai de lei. I ge bam bam lau. Dezai, I du ningnui ge bam bam gu lei, kacheube kau lei. Rehei keraibe ting ge rangaibe luage, nangnui dage bam gu lei. Nangnui ze I ne ngua bam gu de lei. Nangnui ze I ne ngua bam gu de ze lau, rangaibe kau lei. Kane namai keu dai de ga, I ge bam bam lau. Dezai, I du nangnui ge bam gu lei, kacheu lei. Abu samnui dizai na, pa ge anui bam mak dizai na, anui ge pa du bam mak gu mei sui, du lu ga ning dau gai de lei. Pau ziegene namai, tingki kachi ma ze bam lu ga pa ne peu lu ze bam la lau de lei, kane namai a, anui, pa ge wang ge dezai ne pa du, anui ge bam ra hang ze namai, John kereu medai gu medai ge anui ze ketei ya gai la lau de lei. Sairam dei rasam ya di ra mei chi mak de lei. Heleume poine Elizabeth, sairam zi da sairam poi mi ra lau de lei. Azang poine tingkum kereu mengeu ge pe pui chai di se lei. Pe pui chai di da. Heleume kai dadege pe kang ne ngau lu ze, hechai ki ge tat kai la lau de lei. Hechai ki tat kai dadege pe kangme ramme ne pe pui hangge, kela pei ra hangge, hechai rua ze aize I gu mei, I gu mei ze, ge kat du neu re. Aize I nteu gu lei, aize I nteu gu lei. Neu ze bam mi kau ge Elizabeth da, pe pui chai di da. Pau ziegene pe pui, kacheube ga di ziegene pe pui hangge lu gai ra hang. Mâ du ga ziegene. Lu gai lu lei ze pe pui ga da. Pelung ge ning gai lu ziegene, pelung ge pe sui siam ne pui ge lu ze pe ki lam wang lei. Wang gai dadege, wangchangbe ze leine, hechai ki ge pe kangme benai, bam ze leine, pe peu sua ge sai lia lei. A peu gau, aigum tai de lei. Pe sui sia pe sa pe peu sua sai lia gai lei. Pe peu ge cheu lei. Dai tew mi ziegene na gau nang ning sui sia lau, I ning peu la de ze lau. Nang pui ga de lei ze I ning peu, nang chu ning ze la de ze lau, kacheu lei, kesang de lei peu gau. Kane I nang chu a peu, ze ku lei, kane a pui, ze I ning chu ku ma lei. Nang chu za I a pui, ze ku si ra lei, I kau ge, chau du a pui, ze ku gai ra lau, kacheu lei. Acheu mi be luage peu ne, acheu zai ne. Namai nang a puai ku gai rabe gabe ziegene nang suisia ze bam mei. Nchumai ge I nang peu chang ze bambe ze du tat dai du lei, chipau mai ge nang a peu ku gai ra du ka de lei. Bam ziegene nang ne nang keringbe ting ta lui ge a puai, a peu ku bam lei lei zai na, Heguang Isua ze nang mi de lau. Heguang Isua ze nang numi dizai na, Heguang Isua ze nang pui de lei, Heguang Isua ze nang peu de lei. Heguang Isua du nang ne ku bam dizai na, nang pui gabe ziegene nang suisia ra bam ga de lei. Nang peu ga dibe ziegene nang suisia ra bam ga de lei, kacheu de lei. Pau mai ga Heguang Isua du, pau mai gene Elizabeth ze num gai dadege, pa kering leine Heguang Isua du pei gai dadege, kedeireige puai ku gai rabe gabe ziegene pe suisia de gai lu ze, Heguang Isua gene pe sui ze bam di de lei. Pau ziegene namai kedeireige anui lung wangchangme tew mei, tewchang chi lak tibe ziegene, anui a kedeireige nrat ze, anui suisia ze bam lei. Kane Heguang Isua anui ruage bam bam lamui che lei. Heguang Isua ze anui pui che lei, anui peu che lei, anui heu ra lei. Pe dage du kai dizai na, kedeireige anui suisiabe, mi dong gabe hangge wang lei ta du de lei, ze anui ze keteilia gai lei. Paulbe ne kedei tatewbe perang 20 gu, pedum 23 benai 24 ge anui ze keteilia gai de lei. Namai a keringbe, a keringbe hangge, pe mi hungbe hangge ya de mei sa lei. Kane Heguang Isua hangge tatew ra hangge, a hangge ta kaikua gaibe lamui lei. Chize tewsang lu dizai na, a hangge kam de lei, ze Paulbe ne kacheu lei. Pau ziegene namai anui keringbe, anui a keringbe hang, a keringbe hang, a keringbe herabe pe mi hung bam pei gaibe kau, keringbe hang, keringbe hang bam lei kane Paulbe ne rangbe ka, a keringbe hang kacheube zai ya pe mi hung bam gai ra mai sa me lei. Kane a suage tatew ra na kai, kaibe lamui lei. Chine tew kam di mei, tew kam la ku mei, bam ge ni i ning kahereu lei. Chize tewsang lu dizai na, chize tew kam lu dizai na, a hang kam de lei, Paulbe ne kacheu lei. Namai anui, Hera hang kacheu rai mei, kane a hang, anui hang, a ki hang, anui ndaibe ze rai lau. Pau ziegene namai anui hangge, Hera gu samrang kau lei, Hera gu heguang ram nai, pa katelim ze kau lei, lau kacheu kau lei. Namai anui a hang, a hang rai dibe ziegene du, Hera ram du di pa lak mei, kacheube Hera gu sam ne, Hera gu samchui anui ze kacheu ra gaibe ngau de lei. Hera la lei, kacheube, ningnui dage I bam gu lei, kacheube ze namai anui seu kam de lei, chi kam de lei. Kane pe dage, Hera ningnui dage Hera la lei, pe dage Hera la lei, kacheube ze, pa chî makbe za, chî makbe mak lei. Kane ning dage Hera la lei, kacheube ranglia gai bibe changge, nang chî mak ze bamme ze, chize chî makbe se lei. Nang chu mi ra ne rang ai na, nangnui dage Hera lamui lei, ze nang chu a chu rang ai bi de lei. Rang ai bibe chang du anui ze Hera la lei, a dage, ning dage, chî mak bamme ze nang ze chî mak ze lei. Pau ziegene namai keraibe ting ge chî makme bau za, penui a la lei, de du lei penui ne ranglia mak bi de ka chî mak la lau de lei. Kane namai anui du ranglia gai nibe kau de lei. Ranglia gai bibe changge namai anui chî mak bam dizai na, anui ze chî mak bau ruage, chî mak, lungsang sing ze chî mak ruage namai anui bam di lau de lei. Kane anui ne chî mak bei leu se du, pa anui ruage bam bam gu lei. I nangnui ruage bam gu lei, I nangnui dage bam gu lei, ze pa rang ai nibe kau de lei. Lazarusbe chai dibe bai. Lazarusbe kechaibe rasam, pe sipui kena Mari le Marthale ne. Pe rasam misongga ze lamui lei. John Gospel gu ge anui ze keteilia gaibe ge 11 gu, ge pelane lamui de lei. Marile ne, Isua bamme bam ge pakpat chang gai lu, Isua sua kacheu de lei. Heguang gau, aige nang bam nung ai zai na, ai, a kina ze chai ra mak de lei, ze kacheu lei. Aige nang bam nung ai zai na, a kina ze chai ra mak de lei. Mari ne lei ze, Isua du kacheu de lei. Pau suage Martha ne lei ze kacheu lei, Heguang gau, nang bam bi lei zai na, a kina chai ra mak lei kacheu gu lei. Pau sam lei Isua seu gai lu dage, pe lung hereu di de ze lei. Pe lung bam dau lak di de ze lei. Pe lung lei tau di de lei. Namai ziemmename ne kachibe ge, penui dage I bam gu lei, kacheube, I bam bei zai na, penui hangge mâ ga wangchang seng de lei kacheube ze, ziemmename ne chi di de lei kacheube ze, pe lung ge Isua di tau di ra lau de lei. Pau ziegene namai pe tâtew perimchi za, pa hemei pum penui ruage ga leu lei ze, Isua gu rezie bam kau lei. Ziemmena di da ze chai ra mai ring ra mai bam kau lei. Peting chang ze Lazarus ba chai di kau la de lei. Kane Mari ne rangbe ge nang aige bam mi nung ai zai na ai a kina ze chai ra mak de lei. Acheu di ziegene. Namai ziemmename ze, I bam mi zai na penui hangge, keringbe pei gai dibe bam ku lei, kacheube chi de ze lau, ning ai lu ziegene, pe lung sep tew ze, ning ai dadege Isua hap ti de ze lei. Ziemmena ngai gum ze I bam mi zai na penui hangge keringbe pei gai chi di kau de lei, kacheube ze namai a ning tau de lei. Keneibe kechukbe Isua ze bam mi zai na ai, kanlume ning tau gai dadege, Isua pe lung bam dau lak ti da, pe lung hap ti de lei, ze anui ze kedei a gai de lei. Pau ziegene namai, nang bam mi nung ai zai na ai a kina chai ra mak de lei. Pau sam ze seu lube ziegene, Isua ne Lazarusbe chai di ze, hezie medai ne herau lu ge bam mi peu du chau lau. Namai, ai tewlia ra hang, I bam mi zai na, ziemmena ne nung kamibe ge, keringbe na sang mak de lei, keringbe la lei, ze nung kami daze, namai keringbe pei gai mak ze dau lak lei ze, Lazarusbe herau lu ge lang medai bam mi peu du Isua ne keringbe pei gai kedai de lei. Isua, nangnui dage I la lei, kacheube peu ne. Rangai ni sam ze anui num mi dezai na, pa ge keringbe lak se lei. Zai, pe dage keringbe bam ze anui hangge namai bam chang dibe kau lei. Isua ne I a keringbe tingku lei, kacheube kau lei. I a keringbe tingku lei, chibe ziegene ziemmename dage samtu ze misongga di lei. Zai pe gu keneibe zai suime ramme ne misongga gu lei ze, pe dagene ringna tat kam di de lei. Isua ne I a keringbe tingku lei, pau sam seu gai lu dadege, a pum zi tewbe kau a ring gu lei, achibe ziegene daigum ze pum zi tew ra lau, daigum pa ne peichi ra lau. Ziemmena ram dage sam misongga tu ze, bam mi ziegene pe gu kenei ram nu misongga ne pa kam di de lei ze John Gospel perok 6 gu pedum 68 ge du anui ngau de lei. Kenei ramme misongga pa kam di de lei. Pa kam dibe ngau lube ziegene, pe gu keneibe hangkereu kenabe suage Isua ne kacheu de lei. Nangnui du tat nei di de mei, ze nei gai de lei. Acheube luage Simon Peterbe ne, Heguang gau, nang bam ze ndai ngge, anui tat kai dai ra lau, kacheu lei. Meramme pa kam de lei. Penui chî mak bi, chî mak bi ziegene pak la lau de lei. Kane namai Isua ne pe dage pi gai lu ze a gu kenei ramme aigum pak te da, mina hangkereu kename la de lei, aigum, chibe bau ze ndaigum gu mei, neu gai bi luage, nangnui du pak nei di de mei, neu gai bi luage, chibe ne, Heguang gau. Anui dage nang la da, anui dage nang bam, bam la de lei. Ndai ngge anui tat kai dai ra lau, ndai ngge pak kai ra lau, chau dage anui gai dai ra lau. Nang de lei, keringbe za nang de lei. Ze saki tew gai de lei. Pau ziegene namai kedeirei ge, kedeirei nche, misongga ze ziemmename kau tat kam de lei gu lei, kau du kau tat kam la de lei, kau du namai ge kechangbe ge, kau hang ze la de lei, hezu lungwang dai rabe ge, misongga kau dai gu de lei. Kane namai anui keringbe ge, Isua dage la lei, kacheube, nang ga dizai, nang ge mak dizai. Pe dage sa lube kau zene keringbe ngau ra che lei. Pe gu kenei hangkereu kename ne bam ruage Peterbe ne rang gai de lei. Nang bam chau dage gai dai ra lau, kacheu ze chebi lu lei, Isua ne lei chi de lei. Chipau ruage mina hangkereu kena bam ra lau de lei. Acheu pau sam ne seu lube sam ne du tat hang dai da de ka. Mina hangkat Juda Iskariot pa Isua dage tat dai di gai. Namai ge bam bau lei ze anui, I ning dage bam gu lei, kacheu sam seu gai di ze. Anui dage Hera lamui lei. Seu gai lube changge, gu keneibe hangkereu kena ruagene, hangkat a pak dai di ta lei. Namai anui ruage pak rabe kau bam gu lei. Kane anui dage lungsang ne, I ge bam bam lau, dezai I du nangnui dage bam gu lei. John Gospel ne rang gai pesam ne tei lei, mak dezai na, anui du namai, anui ruage, anui dage la lei, seu lube chang, chi lube chang du, pe dage anui pak dai ra du chang lu bei de chi mak lei, anui ting ki lei. Pa la leibe chi lube changge anui pak dai di zai na, chi ze anui chi mak kau de lei, pa ge rangkeu di se ge. Pau ziegene namai, Mathai gu 28 gu 20 ge nung ka rang dege. Pa ne rangbe za, rehei kam gaibe riâ chang ze nangnui dage I bam gu lei, kacheube kau lei. Rehei kam gaibe ria chang ze bam gu che lei. Rehei kam dibe chang chau ring bam ra ku la lau. Rehei, kedeirei rehei a tew ta kane ring ai gu rei, sau cheu ra ku la lau. Kedeirei ga di rehei kam di a ring bam ku de zai na Hera sung ti ku de lei. Hera gu sam ge Isua ne rangbe za, rehei kam gaibe ria chang ze, petum ria chang ze, nangnui dage I bam gu lei, kacheube kau lei. Nangnui dei put kai ta du de lei, nangnui dage bam gu lei, kacheube kau lei. Nangnui ne achu pelim put lei, kane I a nangnui ze put kai ra mak lei, Isua gu sam de lei. Aigum ria chang Isua ne ze ku gai dei. Pa di dage bamme kangge anui bam ramme ning pa lak ti zai na, mâ sa ramme sa chi ta de lei gu de lei. Zai pa ne rang ai dege, nangnui dage rehei kam gaibe ria chang ze I bam gu lei. Pau suage kedeu lei ze rau gai lau. Daze nangnui chuna tat ze, pepeu pe na zai herui ka'nchibe ziegene, a gu kedei mang tew gai ze penui ze baptis tew gai lau, kacheu kau lei. Nda kune nangnui dage bam gu. Nangnui dage nangnui dui ne reibe daze, nangnui chu sui ning tew ze, nangnui tew ze tew bam lau, acheu gu mak lei. Kane nangnui hing se lau. Chai ra hing se lau. Nangnui ze dei ra ra hing se lau. Kebang tang ta gai ra hing se lau. Nangnui pum ra bam ra hing se lau. Kane gospel zi nangnui tat lau, tew lau. Nangnui dage rehei kam gaibe ria chang ze I bam gu lei. Isua ne rangaibe kau lei. Pau ziegene namai, rehei kam gaibe ria chang ze, anui ze hegat gaibe peu, anui ze ngua kechiau lia ze bamme peu, anui ze ngua bamme peu luage anui du hing li sui ku di leu ze, pampau peu la da ze ye hing lei ze namai anui pat bui de lei. Kane anui pat bui mei pat mak lo de ga chu lei ze. Rakame ki ge, zang ki ge, nkia ge ra, ze lo ge ki lu ne chu ngiam kasui le, nang a tat sua, nang a tat sua, miram lu pei tat tua chu ze gu lei. Nangnui du ze lu lu me chibe lei, pei miram du gu te lau, nang a ma pie lau. Kane namai Isua ne rangaibe sa, pe gu kene sa rangai dia kai ne sa, I nangnui dage rehei kam gaibe ria chang ze bam gu. Nangnui tat ze, gospel ze pau gai ra lei, rangaibe kau lei. Gospel miram ne pau gu, kane anui tatew a, ne. Tew ma, i mui a salia, chi gu dau lak lei gu rei. Pau ziegene namai, nangnui dage bam gu lei, Hera ne rangai di da ze. Nrei bam du hing lei sui ze. Kedeirei kebam tan ta ra hi zau, wang bibi mui de lei, kane Hera gu sam benai. A keringba guang rui ga kebam tan ta chi la lei ze. Kekube lung, Isua dage mat ze pung gai lu ze namai, anui gu tew ra hangge Hera ne nrei bam lu pung gai de lei. Pau ziegene namai runne mak se gai lu runne mak anui keringbe ge sua ta na ra dege. Kedeirei ge kehingme wang bibi gu lei. Leuse du Hera gu sam ziegene. Hing mak ze, kengaube kebam tan ta leuse du. Hera gu sam pung gai lu, a dage pa bam daseu, ze rehei kam gaibe ria chang ze. A keringbe kam gaibe ria chang ze Isua dage bam gu lei, zai. Isua du a dage bam gu lei, lung dage num mi ze bam gu lei. Pau sam, hi kedui lei, kedi lei, leuse du sa gai de lei, kesem leine dage, Hera ne ngua tatew ze, pa ne ning ruage pei bam bam ra hangge, pe sam ta chi kerei wang kerei hi nang gai lau.